Zambe malamu, Zambe malamu, Zambe malamu, malamu malamu, Zambe, Zambe malamu, Zambe, Zambe malamu, Zambe malamu, malamu, Zambe malamu mingi, malamu, Zambe, Zambe. Tu as certainement entendu la parole de Dieu de plusieurs manières. Tu sicuramente hai sentito la parola di Dio di altre maniere. Tu as reçu plusieurs fois plusieurs hommes de Dieu, prophètes, apôtres, docteurs. Sicuramente hai ricevuto diversi uomini di Dio, profeti, evangelisti, dottori, reverendi, tutto quanti. Au point où toi écouter la parole de Dieu est devenu quelque chose de naturel, où il n'y a même pas d'impact sur a ta un vie. punto che ascoltare la parola di Dio diventa una routine per te. Alléluia. Amen. Mais ce matin, Ma stamattina, par la grâce de Dieu, per la grazia di Dio, je prie que le Seigneur puisse nous aider de t'apporter une autre dimension dans la révélation des Écritures. allora prego che il Signore possa portarci a un'altra dimensione della rivelazione delle scritture. Mon message ce matin, c'est sauvé par la grâce. Il mio messaggio stamattina è salvati per grazia. Alléluia. Sauvé par la... Salvati per grazia. Amen. Amen. Éphésiens, le chapitre 2, le verset 8 à 9. Efesini 2, 8 a 9. Infatti è per grazia che siete stati salvati mediante la fede, e ciò non viene da voi, è il dono di Dio. Amen. Il y a des gens qui lisent jamais la Bible, c'est à l'église seulement. Donc c'est pourquoi je profite pour qu'on lise à haute voix. Allora, sono persone che in realtà non leggono mai la Bibbia, leggono solo in chiesa. Per Il cui ne soulève sa Bible que dimanche. loro prendono la Bibbia solo la domenica. Donc aujourd'hui, tu vas lire encore. Quindi oggi leggerei ancora. 1, 2 et 3. Vogliamo leggere assieme? Infatti è per grazia che siete stati salvati, mediante la fede, e ciò non viene da voi, è il dono di Dio. Et tu vas rajouter le verset 9. E vogliamo aggiungere il versetto 9. Non è in virtù di opere affinché nessuno se ne vanti. Veuillez vous asseoir dans le Possiamo Seigneur. accomodarsi. Amen. Amen. Aussi nombreux que nous sommes ici, autrefois nous étions perdus. Così numerosi che siamo, una volta eravamo tutti perduti. Chacun a une histoire. Ognuno di noi ha una storia. Chacun a un passé. Ognuno di noi ha un passato. Alléluia. Amen. Et si ce n'était pas la grâce de Dieu, E se non era la grazia di Dio, notre destin c'est l'enfer. il nostro destino era l'inferno. Mais Dieu a tant aimé le monde Ma così Dio ha così amato il mondo qu'il est venu nous sauver. che è venuto per salvarci. Et au moment où il venait nous sauver, Quando veniva per salvarci, toi et moi on n'était pas purs. tu, io e te non eravamo puri. On n'était pas des saints. Non eravamo dei santi. Parmi nous, Tra di noi il y a des alcooliques, ci sono alcolici, des drogués, sono drogati, des impudiques, impudi, des voleurs, sì? des voleurs. Dei ladri. Nous étions de ce monde. Eravamo di questo mondo. Comme l'apôtre Paul pouvait le dire. Come l'apostolo Paolo lo diceva. Mais dans cette saleté, Ma in questa immondizie, Dieu nous a quand même aimés. Dio ci ha comunque amati. Alléluia. Amen. Dieu n'est pas comme un homme qui veut que tu sois saint avant qu'il s'approche de toi. Dio non è come un uomo che vuole che tu sia puro prima di avvicinarsi a te. Alléluia. Dans cette déchéance et dans cette perdition, In questo stato di perdizione, Dieu va t'aimer. Dio ti amerà Et il comunque. va quitter son trône de gloire et venir sur la terre. E dirà che il suo trono di gloria è venuto sulla Et terra. descendre dans la poubelle dans laquelle tu es, E scendere nelle immondizie in cui tu sei, afin de te sortir de là. affinché di farti uscire da qui. Alléluia. Amen. Alléluia. Mais aujourd'hui, Ma oggi qu'est-ce qu'on voit cosa vediamo? dans l'église? Nella chiesa Des gens
delle persone, pensent qu'ils sont plus saints que les autres. alcune persone pensano di essere più puri o santi degli altri. Ils pensent qu'ils sont sauvés à cause de leurs efforts. E pensano di essere salvati per via dei loro sforzi. Moi, je suis plus sanctifié que toi. Io sono più santificato di te. Je ne bois pas. Io non bevo. Je ne fume pas. Io non fumo. Je ne vais pas chez les prostituées. Io non vado nelle Et prostitute. chaque mois, je fais 3 jours de jeûne. E ogni giorno, ogni mese faccio 3 giorni di Jusqu'à même digiuno. dans l'église. E fino Il y nella a des chiesa frères ci sono dei qui fratelli, se font appeler 14 jours, 40 jours parce que lui fait un jeûne. fratelli che fanno si può? Jeûne, Ah, jeûne, jeûne. ok, che fanno 14-40 giorni di digiuno, Alléluia. giusto per farsi vedere. Comme lui, il jeûne beaucoup, Come facendo credere che, visto che lui digiuna tanto, il pense que Dieu l'aime plus que toi. e quindi pensa che Dio li ama più di te. Il pense que c'est la somme de ses efforts, de ce qu'il fait, qui le rapproche plus de Dieu. E quindi lui pensa che è la somma dei suoi sforzi che li ravvicina a Dio. Et à cause de ce type de personnes dans l'église, E a causa di questo tipo di persone nella chiesa, le monde même refuse de venir à l'église. il mondo si rifiuta di entrare nella Parce chiesa. que s'il rentre à l'église tout de suite, Perché si entra nella chiesa adesso avec ses dreads, con i suoi dread, i avec suoi ses capelli, culottes déchirées, con i suoi pantaloni strappati, le frère 40 jours va le regarder comme ça. il fratello che fa 40 giorni di digiuno lo guarderà così. Alléluia. Amen. De la manière qu'il va le regarder de haut en bas, Della maniera che li guarderà da basso all'alto, le frère, lorsqu'il sort, quando il fratello esce, il ne revient plus dans non l'adoration. torna più nella presenza di Dio. Oh, qu'est-ce qu'il est écrit ici? Ma cosa è scritto qui? Ce n'est point par les œuvres, Non è in virtù di opere afin que personne ne se... affinché nessuno si vanti. Amen. On enseignait la loi dans l'église. Abbiamo insegnato la legge nella chiesa. Alors que nous ne sommes plus dans la loi, mais nous sommes dans la Grâce. grâce. Invece non siamo più nella legge, ma siamo nella grazia. Et beaucoup de chrétiens pensent qu'ils sont sauvés Perché tanti cristiani pensano di essere salvati parce qu'ils respectent les 10 commandements de Dieu. perché rispettano i 10 comandamenti di Dio. Ils pensent qu'il est béni Perché pensano di essere benedetti parce qu'il fait des offrandes. perché fanno offerti. Alléluia. Amen. Et que c'est à cause de son offrande que Dieu l'a béni. E perché Dio lo benedisce a causa delle sue offerte. Amen. Amen. Il y a des gens, ils pensent que, Alcune persone pensano, comme je suis pasteur, come sono pastore, alors allora j'ai une onction spéciale. ho un'unzione speciale. Je suis plus important que vous. Sono più importante di voi. Et que j'ai un appel particulier. Ho una chiamata particolare. Bien aimé, relis ce passage qui dit, nous sommes sauvés Per la grazia. par la... Grazie. Amati, possiamo leggere questo passaggio, dice che siamo salvati soltanto tramite la grazia. Et ce n'est point par les œuvres. Non è via opere. Amen. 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 Mais ce matin, je vais te démontrer. Stamattina ti dimostrerò Et tu vas voir que ton adoration va changer. e vedrai che la tua adorazione cambierà. Et que Dieu t'aime. E che Dio ti ama. Il connaît tes faiblesses. Conosci le tue debolezze. Il sait ce que tu es. Lui sa cosa sei. Et que même si tu tombes 7 fois, Anche se tu cadi 7 volte, ton Père te relèvera 7 il tuo fois. padre ti rileverà, ti Alors rialzerà que la 7 bouche volte. des hommes vont te condamner. Ma mentre che la bocca degli uomini ti condanneranno, Alors que les autres vont te rejeter. mentre che gli altri ti rigetteranno, Ton Père sera toujours là. il tuo padre sarà sempre a fianco Afin di de te te, tenir par la main. affin di tenirti nella mano, Afin de te tenir par la affin main. di tenirti nella Et il dit, mano mon fils, e direi, mon fils, figlio mio, mon fils, figlio mio, je t'aime. io ti amo, Je t'aime. io ti amo. Alléluia. Amen. Ne te laisse pas dans l'adoration distraire par les soi-disant les saints. Non devi lasciarti distrarre dalle persone che credono di essere più importanti di te. Alléluia. Amen. Ce n'est pas par les œuvres. Non è tramite le opere. Tes œuvres ne peuvent pas te sauver. Le tue opere non possono salvarti. Tes œuvres ne peuvent rien faire. Le opere non possono fare niente. C'est pas moi qui le dis. Non sono io a Il dirlo. dit que nous sommes sauvés par la grâce. Dici che siamo salvati tramite Oh, la qu'est-ce grazia. qu'est la grâce? Ma cosa è la grazia? La grâce est une faveur imméritée. La grazia è un favore immeritato. On te donne sans mérite. Ti diamo senza un merito.
Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Est-ce que tu peux acclamer Jésus? Possiamo acclamare il Signore. Je ne vais pas être long parce que vous savez que nous, les prédicateurs africains, on n'aime pas respecter le temps. Mais aujourd'hui, je vais respecter le temps. Amen. Non vorrei essere lungo perché sapete che i predicatori africani non rispettano mai il tempo, ma oggi rispetterò il tempo. Amen. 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 La loi. La legge. Dieu a donné la loi parce que, à un moment donné, l'homme avait poussé Dieu à bout. Dio ha dato la legge perché a un certo momento, l'uomo aveva spinto Dio veramente Et all'estremo. il a envoyé la loi pour nous montrer que nous sommes des humains et que nous avons des limites et que la loi ne peut pas nous sauver. Allora ha portato la legge per dimostrare che siamo umani, comuni e mortali e che non possiamo, abbiamo dei limiti e non possiamo essere salvati. Amen. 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 Le jour où on a le temps que je suis de passage encore ici en Italie, on va étudier ensemble ce qu'on appelle les 7 dispensations. Allora, il giorno che magari c'è un tempo che Dio farà la grazia che passo per l'Italia, studieremo assieme i 7 dispensazioni. Les 7 dispensations, ce sont les différentes étapes, comment Dieu a interagi avec le peuple. Le monde n'a pas commencé avec toi, ça a commencé avant. Mais avant Jésus-Christ de Nazareth, quelle était l'alliance qu'il y avait entre Dieu et les hommes? Comment est-ce qu'il interagissait avec les hommes dans le temps où ils étaient dans le jardin d'Éden? On dit que nous avons la dispensation de l'innocence, où l'homme se promenait nu, sans porter de vêtements, mais il n'avait pas conscience de ce qu'il était nu. Et il partait, il venait, Dieu le rencontrait. Ça s'appelle la dispensation de l'innocence. Et Dieu même parlait avec l'homme vis-à-vis. L'homme va désobéir, il va pécher, il va tomber. Et quand il va tomber, Dieu va ramener encore une deuxième dispensation, qui est la dispensation de la connaissance et de la conscience. Ça veut dire que l'homme, à un moment donné, lorsqu'il naît, Dieu imprime dans sa conscience les commandements et les lois. Et il sait que voler n'est pas bon, prendre n'est pas bon, tuer n'est pas bon. Amen. Allora, la prossima volta insegnerò sulla dispensazione, 7 dispensazioni, e il primo è la dispensazione dell'innocenza, in cui quando Adamo e Eva erano nel giardino potevano anche andare in giro nudi senza avere coscienza di ciò che era la nudità. Amen. Et dans cette dispensation-là, E in quella dispensazione il y avait des règles qu'on pouvait appliquer. c'erano dei regolamenti che potevamo applicare, Mais qu'on ne peut pas appliquer dans la deuxième dispensation. che non possiamo applicare nella seconda dispensazione. Parce que dans la première dispensation de Perché l'innocence, nella prima dispensazione dell'innocenza tu pouvais te promener nu. potevi andare nudo, Est-ce que je dis tu peux te promener nu? ma oggi puoi andare nudo? Amen. Dans cette dispensation-là, In questa dispensazione tu pouvais marier ta propre sœur. potevi anche sposare la tua propria sorella, Mais aujourd'hui, ma oggi est-ce que tu peux épouser ta tu propre puoi sœur? sposare la tua propria sorella? Alors tu as des gens qui utilisent certains passages bibliques dans certaines dispensations Et pour quindi- transposer cela dans la dispensation actuelle. Alors tu dois lui répondre que oui, c'est vrai, c'est biblique, mais ce n'est pas d'actualité. On ne peut Amen. pas mettre ça dans cette dispensation. Amen. Quindi sono persone che usano versetti biblici che sono nella prima dispensazione per usare in questo momento. Ma dobbiamo dire sì, è vero, è scritto nella Bibbia, ma riguardava una dispensazione specifica, ma non è di attualità. Amen. L'homme va échouer dans cette dispensation de l'innocence et il va mettre en place encore toujours par amour pour nous sauver la dispensation de la conscience, c'est-à-dire la connaissance. Quindi l'uomo sarà sconfitto nella prima dispensazione, la dispensazione dell'innocenza, e Dio porterà la dispensazione della conoscenza per poter salvarci ancora. Ça veut dire que lorsque le bébé naît, alors qu'il est encore bébé, Questo significa che quando il neonato nasce, quando è ancora piccolo, Dieu va imprimer dans la conscience de l'être Dio humain va a scrivere di maniera indelebile nella sua coscienza la connaissance du bien et puis du mal. la conoscenza del bene e del male. On n'apprend pas un enfant comment mentir, mais ton enfant il sait mentir depuis sa naissance. Non si insegna un bimbo a mentire, ma lui può mentire da quando è nato. Vous les parents qui êtes ici là, qui a une fois enseigné à son enfant comment voler? Voi tutti, chi ha già insegnato al suo figlio come rubare? Comment dire répondre en italien? Risponde. Rispondi. Risponde. Alléluia. Amen. On n'apprend pas à quelqu'un
non impariamo a nessuno a rubare. Mais dans cette dispensation-là, Dieu allait imprimer cela dans la mémoire de l'être humain. Ma in questa dispensazione Dio come si chiama? Stampato, grazie, stampato nella memoria Et il dell'uomo va dire à l'être humain, e dirà all'uomo: j'ai mis le bien et puis le mal devant toi. ho messo davanti a te il bene e il male. Je t'avais dit que ce dimanche, tu allais connaître le bien et le mal. Tu n'as pas voulu, tu as voulu prendre toi-même ta propre décision. Mais Tu avais- maintenant que tu connais le bien et le mal, je mets le bien et le mal devant toi. Mais mon désir, c'est que tu choisisses ça. Lo bien. Amen. Ti avevo detto che quando mangerai sarai confrontato al bene e al male, ma siccome non hai ascoltato che l'hai mangiato, ecco il bene e il male, ma il mio desiderio è che tu possa scegliere il bene. Amen. Mais c'était mal connaître l'homme. Ma era una cosa, una predica nel deserto, l'uomo non ha Et ben. vous allez voir que dans le livre de Genèse, le chapitre 6, le verset 6, Vogliamo leggere nel libro di Genesi, capitolo 6, il versetto on va 6. prendre à partir du verset 5. Prendiamo dal versetto 5. Est-ce qu'on peut se tenir debout ensemble pour lire la parole Possiamo de Dieu? stare in piedi per leggere la parola di Dio. Honneur et respect à la parole de Dieu. Il Signore vide che la malvagità degli uomini era grande sulla terra e che il loro cuore concepiva soltanto disegni malvagi in ogni tempo. Amen. Il Et versetto le 6, verset 6 dit, il versetto 6 dice: il Signore si pentì di aver fatto l'uomo sulla terra e se ne addolorò in cuor suo. asseyons-nous s'il vous plaît. Possiamo accomodarsi. Il dit que je veux que tu puisses choisir le bien. Mais le cœur de l'homme se penchait régulièrement vers le mal. Dio aveva consigliato all'uomo di scegliere bene, ma il cuore dell'uomo si spingeva o andava sempre verso il male. Vous vous remarquez qu'à cette époque-là, on ne parle pas des rois. Il n'y a pas de rois. In quel Il y a pas momento non d'autorité. si parlava di re, non si parlava di autorità. Voilà pourquoi lorsque Caïn a tué son frère Abel, Ecco perché quando Caino ha ucciso il suo fratello Abel, on ne l'a pas envoyé devant le juge ni devant une non l'hanno autorité. portato davanti a un giudice. Le juge à cette époque-là, Il c'était la giudice conscience. a questa epoca era la mia coscienza. Alléluia. Amen. Dans cette dispensation-là, Nel questa il n'y dispensazione avait pas encore les 10 commandements. non c'era ancora i 10 Il n'y avait pas comandamenti, œil pour œil, non c'era occhio per occhio, ni dent pour dent. non c'era denti per Voilà denti. pourquoi lorsque Caïn a tué Abel, Ecco perché quando Caino ha ucciso Abel, au lieu de le tuer aussi, invece di ucciderlo anche Dieu lui, a mis une marque sur le front de Caïn. Dio ha messo una marca sul fronte di Caino Que celui qui va tuer Caïn, e ha detto: colui che ucciderà Caino, Caïn sera vengé 7 fois. Caino sarà vendicato 7 volte. Alléluia. Amen. Dans la dispensation de la conscience, Nella dispensazione della coscienza, même quand tu tues quelqu'un, anche quando uccidi qualcuno, on ne te tue pas. nessuno ti fa niente, nessuno ti uccide. Mais aujourd'hui, Ma oggi tu peux tuer quelqu'un et puis on va te laisser. tu ucciderai qualcuno e ti lasceranno Et puis on va même marquer sur ta table et te dire non, il ne faut pas te toucher. e metteranno una marca per dire no, nessuno deve toccarti. Il faut aller faire ça en Arabie Saoudite. Vai a farlo in Arabia Saudita. Amen. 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 Là encore, l'homme va échouer et il va E envoyer, lì encore- ancora l'uomo sarà sconfitto di fronte a questa et il dispensazione. va envoyer la troisième dispensation qui est la tornerà- dispensation de l'autorité. Darà la terza dispensazione che è la dispensazione dell'autorità. Alléluia. Amen. Et pour la première fois dans l'histoire de l'humanité, E per la prima volta nella storia dell'umanità, l'organisation va se mettre en place l'organizzazione sarà imposto avec à la tête un chef, un roi. Et le premier quindi- roi dans la parole de Dieu e- s'appelle Lémec. e Nimrod, quindi pardon. con la sua in testa un primo re che si chiama Nimrod. Nimrod. Alléluia. Amen. Et ils vont mettre en place un gouvernement mondial. E metteranno un governo mondiale. Et Dieu va leur donner l'ordre d'assujettir toute la terre. E Dio gli darà l'ordine di sottomettere tutta la terra. Et à cette dispensation-là, In questa dispensazione il n'y avait pas le français, non c'era il il n'y francese, avait pas l'italien, non c'era il italiano, n'y avait pas l'anglais. non c'era l'inglese. Nous tous, on parlait une seule langue. E tutti parlavamo la stessa lingua, Une seule langue. una stessa lingua. Elle n'a pas besoin d'un interprète. Non avevamo bisogno di un interprete. Quand je dis Amen, il répond Amen. Quando dico amen, rispondono amen. Alléluia. Amen. C'était une seule langue. C'era soltanto una E un sola seul lingua, peuple. un solo popolo. Et Dieu va leur dire, E Dio gli dirà: assujettissez la terre. sottomettete la terra, Mais l'homme, dominate la terra. Ma mais l'uomo l'homme, encore
ancora va désobéir à Dieu. disobbdirà a Dio. Et dans cette dispensation, In questa dispensazione, le roi Nimrod, il re Nimrodo, au lieu d'assujettir la terre et d'occuper partout le territoire, invece di dominare la terra, il dit on va se réunir et puis on va construire une maison pour aller le dice trouver. dobbiamo essere unico e unisci e andare a trovare Dio. C'est lui là-dessus en haut là-bas, puis il donne les kata, il donne les È lui directions. che è in cielo e comanda e dice quello che vuole. On va construire la tour de Babel. Et puis Allora faremo la torre di Babel per trovarlo lì. Et cette dispensation va finir aussi également par une justice, par un jugement. E questa dispensazione finirà con il giudizio di Dio. Et Dieu va les disperser. E Dio disperserà tutti. Remarquez que jusqu'à présent, je ne vous parle ni de juifs parce qu'il n'y a pas de juifs ni de grecs, E ni quindi d'italiens, rien. potete notare che fino adesso non si parla di greco, di ebreo, come si chiama? Come? Giudeo, ecco. On ne te parle pas des 12 tribus d'Israël. Il n'y a Non que si rien. parla di 12 tribù di Israele, non si parla di tutto questo. Et Dieu, toujours par amour, afin de nous Dio ramener à lui, tramite l'amore il va envoyer encore la 4e dispensation. porterà la quarta dispensazione. Et c'est pour la première fois dans la parole de E Dieu per la prima volta nella parola que di Dieu Dio, maintenant va faire une promesse à ses e enfants. Dio farà adesso una promessa ai suoi figli. Que celui qui est fidèle à moi, E colui che è fedele a me il rentrera dans la terre promise. entrerà nella terra promessa. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Et pour rentrer dans cette terre promise, Per entrare in quella terra promessa, Dieu va leur faire la promesse de ce qu'un sauveur va leur venir en aide. Dio gli farà una promessa di darle un salvatore che gli verrà in aiuto. Mais ce qu'il devait faire, Ma cosa dovevano fare? il devait s'attacher à cette promesse de Dieu. Dovevano aggrapparsi a quella promessa di Dio Et que ce sauveur-là viendra effectivement. e che quel salvatore verrà effettivamente. Ils n'ont pas pu s'attacher à cette promesse. Non si sono aggrappati a questa Comme promessa. un père pouvait dire à sa fille qui passe le baccalauréat, E come un padre poteva dire al suo figlio che fa l'esame di maturità, et que si tu réussis l'examen du se baccalauréat, tu passi l'esame di maturità, je t'enverrai dans telle université prestigieuse. ti porterò in quella università così prestigiosa. Alléluia. Amen. Et l'enfant, comme il veut rentrer à la Harvard, Come il figlio vuole entrare in quella università, il va se mettre à travailler. si metterà a lavorare. Mais l'homme Mhm. Ma l'uomo ne va pas s'attacher à cette promesse. non si aggrapperà a questa promessa. Puedo hablar francés. Amen. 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 L'homme ne va pas pouvoir s'attacher à cette promesse. Merci. L'uomo non potrà stare fermo a questa promessa. Et il va se fabriquer une autre adoration. E si farà un'altra adorazione. Voilà pourquoi Dieu va les envoyer en captivité Et- en Égypte pendant 400 ans. Ecco perché Dio li porterà in cattività in Egitto per 400 anni. Alléluia. Amen. Je passe les détails et les versets bibliques pour que je t'amène à la dispensation où nous sommes. Si tu n'as pas compris la dispensation, tu ne pourras pas comprendre les Saintes Écritures. Tu vas lire la parole de Dieu comme un journal. Allora, io passo sui versetti di riferimento per poter andare veloce e portarti velocemente alla dispensazione attuale, ma se tu non capisci le dispensazioni, 7 dispensazioni, non puoi capire la parola di Dio come è scritta. Leggerai la parola come un giornale. Tu ne comprendras pas quand on te dit te sauver par la grâce, là, tu ne comprendras pas. Non potrai capire quando la scrittura, la parola di Dio dice sei salvato per grazia. Tu ne Non potrai comprendras pas capirlo. pourquoi est-ce qu'on te dit que notre génération, on sera jugé plus sévèrement que les autres générations. Tu ne Tu non comprendras pas. potrai capire perché la Bibbia dice che la nostra generazione sarà giudicata più severamente delle altre generazioni passate. Amen. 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 Est-ce que tu peux acclamer Jésus? Possiamo dare un applauso al Signore. Alors, l'homme dans cette dispensation de la promesse Allora l'uomo in questa dispensazione della ne va promessa pas s'attacher à cette promesse-là et va vouloir aller chercher d'autres dieux. non vorrà rimanere fedele a questa promessa e vorrà andare a cercare altri dei. C'est ainsi qu'ils iront en captivité È così che andranno in cattività, et ils vont être maltraités par le peuple égyptien. saranno pendant 400 ans. maltrattate dal faraone, dal popolo d'Egitto. Et Dieu, ayant pitié d'eux, va les faire sortir E encore. Dio con pietà li farà ancora uscire. Et il va mettre en place encore
une autre dispensation qui est Et la met- 5e e dispensation. metterà un'altra dispensazione che è la quinta dispensazione. La première est l'innocence, c'est-à-dire que La prima è l'innocenza. moi-même Dieu, je m'occupe de vous, je fais tout pour vous. Significa che Dio faccio tutto, mi occupo di Je voi, vous faccio mets dans un tutto per jardin que j'ai vi, tout créé vi avec tout. metto dentro un giardino dove c'è tutto. Ça n'a pas marché. Non ha funzionato. Tu dis toi-même tu veux voler de tes propres ailes. E tu dici, io voglio fare le cose come voglio io. Voglio J'ouvre essere tes yeux et indipendente. je mets à toi la connaissance du bien et du mal. Apro i tuoi occhi, metto la conoscenza del bene e del male. Et je te dis choisis le bien. E ti dico, scegli il bene. Toi-même vis comme tu veux. Come vuoi tu, come lo volevi prima, come l'hai deciso. Caïn tue son frère Abel. Caino uccide il suo fratello Abel. Le grand-père de Caïn qui s'appelle le mec, il va tuer 2 personnes et puis il dit aux gens, si Caïn même qui a tué son frère n'a pas tué, là, pourquoi c'est moi on va tuer? E il nonno di Caino, che si chiama Lemec, uccide 2 persone e fa riferimento a Caino dicendo, ma Caino che ha ucciso qualcuno non hanno fatto niente, perché devono fare qualcosa a me? Dans Genèse chapitre 6, le verset 2, vous allez voir qu'ils ont commencé même à sortir avec les fils de Dieu. E in Genesi capitolo 6 dal versetto 2 noteremo che hanno iniziato a uscire con i figli di Dio. Ça va échouer, on va passer à la troisième qui est E quindi questo qua, anche questo qua, come si chiama? l'autorité. Sparirà e passeremo alla Et terza on va vous dispensazione. organiser, on va mettre comme ici on a un président, un premier ministre. E quindi organizzeranno l'uomo e metteranno un capo. Quindi come qua abbiamo un presidente, un primo ministro e tutto quanto. Pour organiser, là encore, au lieu de faire ce que Dieu a dit, ils disent vont faire maintenant ce qu'on appelle l'astrologie. E quindi lì ancora, invece di fare ciò che Dio ha detto, loro hanno scelto di fare l'astrologia. Et il va venir maintenant dans la promesse. E quindi adesso lui verrà nella promessa. Vous voyez que jusqu'à ici, là, Vedete, notate che fino adesso il n'y a pas les commandements, non ci sono i il comandamenti, n'y a pas de loi. non ci sono leggi. Amen. Amen. On se comprend, non? Si capiamo? Très bien. Hein? Ok. Mhm. Et alors, on va rentrer maintenant dans l'autre dispensation qui est la 5e, qui est la dispensation de la loi. E adesso entreremo nella quinta dispensazione, che è la dispensazione della legge. C'est là maintenant où la loi va venir. È lì che la legge verrà. Mais nous, les chrétiens, Ma noi cristiani, quand on parle de l'ancienne alliance, quando parliamo della vecchia alleanza, on passe directement à l'Ancien Testament. facciamo subito riferimento al Vecchio Testamento. Et quand on passe à l'Ancien Testament, E quindi parliamo del Vecchio Testamento, on passe automatiquement au 10 commandements de Dieu. e quindi parliamo subito dei 10 comandamenti di Dio. Alors, l'Ancien Testament n'est pas égal à l'Ancienne Alliance. E quello che dobbiamo notare è che il Vecchio Testamento non è uguale al Vecchio Alleanza, alla Amen. vecchia alleanza. Parce que vous venez de voir que E quindi possiamo vedere adesso che il y a eu plusieurs alliances. c'erano più alleanze. Mais la dernière alliance qui est arrivée avant nous, notre génération, notre la- dispensation, E allora l'ultima alleanza che è arrivata prima della nostra alleanza, la nostra dispensazione, la dispensation de la loi. è la dispensazione della legge. Amen. Amen. Dieu va envoyer maintenant les 10 commandements Dio darà anche i 10 comandamenti avec 623 lois cérémoniales con et sacrificielles. 623 leggi cerimoniali e sacrificali. Amen. Lévitique chapitre 18, Levitico 18, le verset 5. versetto 5. On peut se tenir debout et lire la parole de Dieu, s'il vous plaît. Possiamo tenerci per leggere la parola di Dio. Désolé de vous fatiguer. Scusatemi di stancarvi, C'est comme ça que je procède. è così che procedo ogni volta. À toi, on lit ensemble. 1, 2 Leggiamo et assieme. 3. Osserverete le mie leggi e le mie prescrizioni, per mezzo delle quali chiunque le metterà in pratica vivrà. Io sono il Signore. Asseyez-vous. Possiamo accomodarsi. Vous voyez que c'est clair, hein? Vedete che è chiaro? Dans cette dispensation-là, In questa dispensazione, si tu veux vivre, se tu vuoi vivere, tu dois observer les lois. devi mettere in pratica la legge. Et tu dois la pratiquer Devi osservare e praticarla afin que tu puisses être béni, affinché di essere benedetto, afin de vivre. affinché di vivere. Si tu veux que Dieu bénisse tes finances, Se tu vuoi che Dio benedisce le tue finanze, tu dois la tua donner, tu economia, dois semer, tu dois faire devi ci. seminare, devi dare.
c'est alors que tu vivras. e in quel caso vivrai. Amen. Amen. Et il va envoyer les 10 commandements. E darai i 10 comandamenti. Mais ce n'est pas seulement les 10 commandements. Non sono soltanto i 10 comandamenti. En plus des 10 commandements, In più dei 10 comandamenti, Dieu va leur prescrire 613 lois. Dio prescriverà 623 leggi. 613 o 623? 613 613, scusa, lois qu'il Leggi. faut respecter. che rispetteranno. Amen. Amen. Là encore, E lì ancora, tu penses que l'homme peut? tu pensi che l'uomo può stare in piedi o rispettare questo? Amen. Amen. Si vous prenez par exemple Lévitique juste en bas, Se noi prendiamo il Levitico, toujours au chapitre 18, capitolo 18, sempre sotto, il dit la liste. Tu ne dévoileras pas la nudité de ta soeur et de ton père. Le verset 12. il versetto 12, per esempio, un esempio. Non scoprirai la nudità della tua della sorella di tuo padre e parente stretta di tuo padre. Le verset 9. Il versetto 9, per esempio, dice: Tu ne dévoileras pas la nudité de ta soeur. non scoprirai la nudità di tua sorella, figlia di tuo padre e figlia di tua madre, sia essa nata in casa o nata fuori. Amen. Mhm. Après, vous pouvez lire tout le Lévitique 18. Potete anche leggere tutto il Levitico 18. Ça veut dire que même si tu vois ton frère nu, Questo significa che anche se tu vedi tuo fratello nudo, c'est péché. è un peccato. Or, le salaire du péché, Ma la Bibbia dice il salario del peccato è cosa? parce La qu'on morte. dit que c'est celui qui va observer la loi qui va vivre. Ma la parola dice che coloro che osserveranno la legge vivranno. Et si tu n'observes pas la loi, tu es mort. E se tu non osservi la legge o metti in pratica la legge, sei morto. Alors, dans cette dispensation de la loi, In quella dispensazione della legge, la loi va venir pour montrer que nous sommes limités. la legge verrà per dimostrare che siamo limitati. Dieu a vu qu'on ne peut plus. Dio ha visto che non possiamo più. Et l'homme a vu son incapacité. L'uomo ha visto la sua incapacità, la sua debolezza. Et il va migrer maintenant vers une 6e E dispensation. quindi andrà verso una sesta dispensazione. Et c'est ça qu'on appelle la dispensation de la grâce. E quello si chiama la dispensazione della grazia. Amen. Amen. Dans la loi, Nella legge il faut faire. devi fare, Il faut faire. devi fare, Il faut respecter tes devi parents. rispettare i tuoi parenti. Il faut pas commettre l'adultère. Non devi commettere l'adulterio. Mais dans la grâce, Nella grazia il faut croire en Jésus. devi credere in Gesù. Dans la loi, Nella legge il faut faire. devi fare. Mais dans la grâce, Nella grazia il faut croire. devi credere. Dans la loi, Nella legge il faut faire. devi fare. Mais dans la grâce, Nella grazia il faut croire. devi credere. Voilà pourquoi il dit, Ecco perché nous dice: sommes sauvés par là siamo salvati per la grazia. et que ce n'est pas par les E non efforts. è tramite i tuoi sforzi. Alléluia. Amen. Nous sommes sauvés par là. Siamo salvati per la grazia. Amen. Amen. Toi qui jeûnes 7 jours sur 7. Tu che digiuni 7 giorni su 7, Toi qui payes la plus grosse dîme de cette église. tu che paghi la più grande decima di questa chiesa, Tu es sauvé. sei salvato. Mais toi aussi, Ma tu che tu n'as pas d'argent pour donner. non hai soldi per dare, Toi aussi, anche tu, tu ne jeûnes pas. e che non digiuni, Toi aussi, tu es sauvé. anche tu sei salvato. Toi aussi, tu es sauvé. Anche tu sei salvato. Alléluia. Amen. Alléluia. Rascaba. Mais beaucoup de chrétiens, Tanti cristiani se sentent rejetés de Dieu. si sentono rigettati da Dio. Il suffit qu'il passe une semaine seulement où il n'a pas jeûné, où il n'a pas prié. Basta che passano una settimana o una settimana che non hanno digiunato o pregato, Un seul dimanche où il n'a pas pu avoir l'argent pour participer à la dîme. una domenica soltanto che non ha avuto soldi per pagare la decima, Et lui-même, il se fragilise. e Lui-même, lui stesso si indebolisce, il se condamne. si condanna Et il pense que Dieu l'a e rejeté. pensa che Dio l'ha rigettato perché non ha potuto fare questo. Quel que soit ce que tu es, Dieu t'aime. Qualsiasi come sei, Dio ti ama lo stesso. Quel que soit ce que tu es, Dieu il t'aime. Qualsiasi come sei, Dio ti ama.
Approche-toi de Dieu avec assurance. Vieni vicino a Dio con sicurezza. Je vais dire quelque Espérance. chose qui va te choquer. Vogliamo leggere qualcosa ti scioccherà, Mais je m'en fous. ma non me ne frega. Je vais te dire quand même. Io te lo dirò Non, comunque. asseyez-vous d'abord. Asseyez-vous d'abord. Sedetevi. prima. Souvent on dit aux gens, mon frère, Qualche volta diciamo alla gente, dans cette dispensation de la grâce où nous sommes, in questa dispensazione della grazia in cui siamo, il faut avoir la foi d'abord avant que Dieu te bénisse. Il faut avoir la foi. devi avere prima la fede prima che Dio ti benedica. Et tu as des chrétiens qui cherchent la foi. E sono tanti cristiani che stanno cercando la fede. Il faut avoir la foi. Devi avere la fede. Mais comment se fait que moi je n'ai pas la foi? Ma come mai io non ho la fede? Et des prédicateurs te disent il faut avoir la foi. E tanti predicazioni dicono devi avere la fede. Mais on ne te dit pas comment tu dois faire pour chercher pour attraper la foi. Ma non ti dicono come devi fare per avere questa fede. Mais en réalité, Ma in realtà tu n'as pas besoin de chercher la foi. non hai bisogno di Tu n'as pas cercare la besoin de fede. chercher la foi. Non hai bisogno di cercare la Dans fede. cette dispensation de la In grâce, questa dispensazione della alors que grazia, tu as assis devant moi, mentre che tu sei seduto davanti a la me, parole de Dieu dit, la parola di Dio dice, Dieu a déposé en toi Dio ha disposto in te une dose de foi. una dose di Le fede. jour où tu as accepté Jésus-Christ, Nel momento in cui tu hai accettato Cristo, automatiquement tu reçois la foi. e automaticamente tu ricevi la Parce fede. qu'il est conscient lui-même Perché lui è cosciente, que c'est lui au stesso, travers de la foi e che tramite la fede que tu peux te saisir des bénédictions et des promesses. che tu puoi prendere le benedizioni delle tue promesse. C'est pas moi qui le dis. Non sono io che lo dico. Romains chapitre 12, verset 3. Romani capitolo 12, Romains 12, verset 3. versetto 3. Et c'est pourquoi il dit, E per quello che dice, cette dose de foi qu'il a mis en toi, questa dose di fede che ha messo in te, veuillez vous lever s'il vous plaît. possiamo alzarsi un Et attimo? puis même, il nous garant même encore. Hein. E ancora ci metti in guardia ancora. Il dit, il ne faut pas te vanter de la foi que tu as pour guérir les malades, pour prêcher ma parole. Ne faut même pas te vanter de ça. E dice, non devi vantarti del fatto che tu hai la fede per poter guarire i malati, per fare miracoli. Non devi vantarti di questo. Pour te dire que Per dirti, la foi que tu as reçue, là, la fede che tu hai ce n'est ricevuto pas le jeune là qui t'a donné. non è il digiuno che tu fai che te l'ha Ce dato. ne sont pas tes efforts qui t'ont donné Non la sono foi. le tue sforzi che ti ha dato questa fede. Est-ce qu'on peut dire ensemble? Possiamo leggere? 1, 2 et 3. Per la grazia che mi è stata concessa, dico quindi a ciascuno di voi che non abbia di sé un concetto più alto di quello che deve avere, ma abbia di sé un concetto sobrio, secondo la misura di fede che Dio ha assegnata a ciascuno. Qui a partagé la foi là? Chi ha condiviso la fede? Chi ha dato la fede? È Dio. È Dio. Maintenant, si tu l'acceptes, tu es là, tu me dis non, tu n'as pas la foi. E quindi, sì, adesso tu hai accettato Dio e tu dici che non hai fede. Et tu as des chrétiens qui pensent que quand ils viennent à l'église, E quindi sono dei cristiani che pensano che quando vieni in chiesa, le pasteur et le ministre Adolphe il pastore e il ministro Adolf a plus de foi que toi. hanno più fede di te. Il n'a pas plus de foi que toi. Non hanno più fede di te. Je n'ai pas plus de foi que toi. Io non ho più fede di te. La foi qu'il a mis en toi, La fede che ha messo in me, c'est la même foi qu'il a déposée en moi. la stessa fede che ha messo in te. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Tout de suite, Adesso, si j'éteins la lumière se spegniamo la luce et qu'on éteint les écrans, e che spegniamo tutto, on sera dans le noir. saremo nel buio. Alléluia. Amen. Quelqu'un va dire non, on n'a pas d'électricité. Qualcuno dirà che non abbiamo l'elettricità Et puis un d'entre nous prend conscience. e qualcuno prenderà coscienza. Il dit quelqu'un a baissé l'interrupteur. Allez-y soulever le disjoncteur. Qualcuno dirà no, forse qualcuno ha spento l'interruttore, quindi andate Et a dès lors qu'on rialzarlo. allume le disjoncteur, E quando rialziamo il qu'est-ce qui se passe? cosa succede? La lumière. La luce torna. Alléluia. Amen. Mais ce matin, Questa mattina je veux être celui-là voglio essere colui che qui va te permettre de lever la main ti permetterà di alzare la mano et de soulever ton e disjoncteur. di alzare il tuo Ne interruttore. te vois pas petit.
non devi vederti piccolo. Ne pense pas que Dieu ne peut pas te guérir et te délivrer du Non cancer. devi pensare che Dio non può guarirti e liberarti dal cancro. Ne pense pas que Dieu ne peut pas délivrer et guérir ton papa, ta maman de cette maladie. Non devi pensare che Dio non può guarire la tua mamma e tuo papà di questa malattia. Ne pense pas que c'est à cause de ta dîme et de tes offrandes que le Seigneur doit avoir pitié de Non toi. devi pensare che è a causa della tua decima e tue offerte che Dio avrà pietà di te. Il a mis en toi la foi. Ha messo in te la Mais fede, seulement que tu ne le savais pas. ma soltanto che tu Et non donc tu sapevi n'utilisais pas. e tu non lo usavi. Voilà pourquoi est-ce que tu as perdu la vie de prière. È per quello che tu hai perso la vita Parce di que tu penses preghiera. que Dieu ne t'écoute pas. Perché tu pensi che Dio non ti ce ascolta. matin- Ma stamattina, Ce matin, si tu es ici se tu sei qua et que tu es ministre de Dieu, e che tu sei ministro et di que Dio tu prêches la parole de e Dieu, che tu predichi la parola, il dit la foi que tu as. il dice la fede che Faut tu pas hai. t'enorgueillir. Non devi vantarti. Parce que tu n'as pas fait d'effort. Non hai fatto lo sforzo. Selon la mesure de foi que Dieu a départie à chacun. Secondo la misura di fede che Dio ha assegnata Est-ce que a tu peux ciascuno. acclamer la parole de Possiamo Dieu? dare un applauso al Signore. Possiamo Asseyez-vous. accomodarsi. C'est pas fini. Non è ancora finito. Je vais te choquer. Dis à quelqu'un, choque mon pasteur. Vorrei scioccarti. Di a qualcuno, scioccami pastore. Amen. Je vais te dire quelque chose. Ti dirò qualcosa. Quand tu t'approches de Dieu, Quando ti avvicini a Dio, dans cette dispensation de la in grâce, questa dispensazione della grazia, est-ce que tu sais que Dieu ne voit même pas tes péchés? tu sai che Dio non vede neanche i tuoi peccati. C'est dans la Bible. È nella parola di Dio. Amen. Le livre de Psaume chapitre 103, Salme 103, le verset 8 à 13. versetto 8 a 13. Il Signore è pietoso e clemente, lento all'ira e ricco di bontà. Versetto 9. Egli non contesta in eterno né serba la sua ira per sempre. 10. Egli non ci tratta secondo i nostri peccati e non ci castiga in proporzione alle nostre colpe. Come i cieli sono alti al di sopra della terra, così è grande la sua bontà verso quelli che lo temono. Come è lontano l'Oriente dall'Occidente, così ha egli allontanato da noi le nostre colpe. Come un padre è pietoso verso i suoi figli, così è pietoso il Signore verso quelli che lo temono. Amen. Veuillez vous asseoir. Possiamo accomodarsi. C'est pas clair ça? Non è così chiaro questo? L'Éternel est miséricordieux et compatissant. Il Signore è pietoso e clemente, lento all'ira. On va laisser la lecture, je pense qu'on a suffisamment compris. Ouais, abbiamo già capito, sì. Amen. Amen. Lorsque tu t'approches de Dieu, Quando ti avvicini a Dio, tu te rapproches de Dieu, quando ti avvicini a Dio, Dieu ne regarde pas tes péchés. Dio non guarda i tuoi peccati, Il sait qui tu es. sa chi tu sei. C'est pourquoi il te demande de t'approcher de lui Ecco perché Lui ti chiede di avvicinarti a Lui avec un cœur confiant. con un cuore sicuro. Hébreux chapitre 4, le verset 15 à 16. Ebreo 4, 5 a 16. Amen. Sì, amen. Vous prenez note pour gagner en temps. Nous restons ensemble. Prendiamo nota per guadagnare tempo. Et au second culte, nous allons approfondir un peu la dispensation Al secondo culto approfondiremo un po' la dispensazione de la grâce. della grazia. Amen. Amen. Il était important que je parle de cette dispensation pour que tu comprennes quelle est la différence Era importante rivelare questa dispensazione perché tu possa capire com'è la grazia. Hébreux 14, 15 à 16. Ebreo 14, 15 a 16. Il veut que ces enfants que nous sommes, Vuole che i suoi figli che siamo nous puissions nous approcher de Dieu avec un cœur confiant et rassuré. dobbiamo venire con lui, avvicinarsi a Dio con un cuore sicuro e rassicurato. Amen. Amen. Il ne te juge pas. Non ti giudica. Dieu ne te condamne pas. Dio non ti condanna. Romains chapitre 8, le verset 1. Romains capitolo 8, il versetto 1. Est-ce que ça, il peut l'afficher quand même? Romains 8, Puoi 1. metterlo almeno quel.
Non c'è dunque più nessun condanna per quelli che sono in Cristo Gesù. Quand tu dis condamnation, ça veut dire quoi? Cosa vuol dire? Il n'y a point de condamnation Non c'è più condannazione pour ceux qui sont en Jésus. per coloro che sono in Cristo. Et cette parole vient confirmer le fait que lorsque tu te rapproches de Christ, Christ ne regarde pas ton péché ni ton E passé. questa parola viene per confermare che quando tu ti avvicini a Dio, Dio non guarda i tuoi peccati. Amen. Amen. Si je dis ça, Quando dico questo, est-ce que ça veut dire que je t'ai donné un passeport pour vivre dans le désordre? questo significa che ti ho dato un passaporto per vivere nel disordine? Romains chapitre 6, Romani 36, 6 verset 1. 6 versetto 1. Romani 6 versetto 1. Che diremo dunque? Rimarremo forse nel peccato affinché la grazia abbondi? Verset 2. Versetto 2. Non di certo, noi che siamo morti al peccato, come vivremo ancora in esso? Amen. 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 Est-ce que parce que je suis sauvé par la grâce, Perché siamo salvati per la grazia, je vais me constituer, me comporter comme un prostitué? dobbiamo comportarci come delle C'est prostitute? là que tu vas voir maintenant qui est sauvé, qui n'est pas sauvé. È lì che tu capirai chi è salvato e chi non è Car salvato. celui qui est sauvé, Perché colui che è salvato il donne sa vie entièrement à Christ. dà la sua vita intera a Cristo. Tu n'as pas besoin de lui dire tu ne trompes pas ta femme. Tu n'as pas besoin de lui dire ne trompe pas ta femme. Non hai bisogno di dirlo che non devi, come si chiama? Tradire la tua moglie. Tu n'as pas besoin de dire à quelqu'un mon frère, il ne faut pas voler. Non hai bisogno di dire a questo che ha dato la sua vita, non devi rubare. Tu n'as pas besoin de dire à quelqu'un mon frère, dans le Seigneur, il faut donner dans la maison de Dieu. Non hai bisogno di dirlo che nel Signore devi dare nella casa di Dio. Mais lui-même, Ma lui stesso, il sait que Dieu a tant aimé le monde. Dio ha così amato il mondo Il a donné son fils. che ha dato il suo figlio. Lorsqu'on aime, Quando amiamo, on donne. brascabara, diamo. Lorsque tu aimes ta femme, Se tu ami la tua moglie, tu donnes. tu dai. Tu payes voiture pour elle. Tu dai qualcosa per lei. Tu Tu compri payes la des macchina. cadeaux pour ta femme. Tu compri dei regali per lei. C'est quel mari qui aime sa femme qui ne fait jamais de cadeaux? Qual è il marito che ama la sua moglie che non fa mai regali? Qui ne donne jamais? Che non dà mai? On n'a pas besoin de te motiver. Venez Non, donner 500 non euros. abbiamo bisogno di motivarti per dire vieni a dare 5 euro, 10 euro qua. Mais naturellement, Ma naturalmente toi-même, tu stesso, au nom du grand sacrifice que Dieu a fait pour toi, a causa di tutto ciò che Dio ha fatto come sacrificio per et comme te, tu aimes Dieu, e come tu ami Dio, tu donnes tu naturellement. dai naturalmente. Et ce matin, E stamattina je suis très heureux de voir des jeunes en train de servir io Dieu. sono così contento di vedere i giovani lodare En Dio, train de servir Dieu. che servono Dio. Je vais faire une offrande de 300 euros pour eux. Je Gli les donne faccio un'offerta di 300 euro per loro, pour qu'ils puissent encore davantage et avantage s'entraîner. e così per dare il vantaggio di ancora darci ancora da fare per Dio. Amen. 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 Quand tu aimes, Quando tu ami, tu encourages l'œuvre. tu incoraggia l'opera. Mais vous avez fait jusqu'à les prédicateurs sont devenus des mendiants. Voi avete fatto di maniera che i predicatori sono diventati dei richiedenti che chiedono la lemosina, come si chiama? Mon frère, Mandicanti, sono diventati mandicanti. Donne 1000 euros par rapport à tel problème. Fratello, dai questo qua, rispetto a questo problema, dai questo soldi. Nous sommes sauvés par la grâce. Noi siamo salvati per la grazia. Ce n'est pas par tes efforts. Non è perché tu dai, Que Dieu vous bénisse abondamment. che Dio vi benedica in Que Dieu vous bénisse abbondanza. abondamment. Vogliamo pregare. Nous allons prier juste 5 minutes. Vogliamo pregare solo 5 minuti. Alléluia. Amen. Et tu vas demander à Dieu de raviver en toi ton esprit de prière. Tu chiederai a Dio di risvegliare in te un spirito di preghiera. Et pendant ton moment de prière, Mentre che noi preghiamo, rappelle-toi que Dieu a mis en toi la foi. devi ricordare che Dio ha messo in te la fede. Voilà pourquoi lui-même il a dit, Ecco perché lui stesso ha detto, c'est lui-même qui a la foi comme un grain de moutarde de Sénégal. colui che ha la fede come un grano di seme, Il peut déplacer une Semina. montagne. può spostare una montagna. Donc la foi qu'il a départie en toi, Quindi la fede che ha depositato in te, il faut que tu te tiennes là-dessus. devi stare in piedi su quella fede. Ne regarde pas ce que ton âme te condamne sur tes
péché passé. Non devi guardare su ciò che la tua coscienza ti condanna sui tuoi peccati passati. Et tu vas dire, ça suffit. Devi dire basta, Ça suffit. basta. Répète avec moi, au nom de Jésus. Rispetta con me. Nel nome di Gesù Cristo. Au Ripeta nom con me. de Jésus. Nel nome di Gesù Cristo. Je déclare, Dichiaro, je suis rempli de foi. sono pieno di fede. Je suis rempli de foi. Sono pieno di fede. Ce matin, Stamattina je déclare dichiaro sur ma vie sulla mia vita l'élévation, sia la santé, la guérison. la guarigione. Au nom de Nel Jésus, nome di Gesù Cristo. commence à prier ton Dieu. Inizia a pregare, inizia a Prie pregare. ton Dieu sur la base de ta foi. Prie ton Dieu sur la base de ta foi. Padre, ti Dieu ringraziamo, t'attend. Signore. Dieu Ti ringraziamo t'attend. per la Dans le nom de fede che tu hai Jésus, depositato je in noi. déclare que je suis Grazie, béni. Signore. Dans le nom de Jésus, Per la- je déclare que nous sommes remplis de ta gloire. Je déclare que tes enfants sont Ringraziamo, guéris. Padre. Grazie per la J'attends grazia, grazie per la che le grazia ciel s'ouvre. di averci salvato Che per la toute grazia. forme Grazie di averci, d'attaque, Signore, de perdonato persécution i nostri peccati. soit brisée. Grazie, Dans Signore, le nom de di Jésus. aver azzerato i nostri peccati. Grazie, Padre. Grazie, Padre. Nous sommes exaucés dans le nom de Jésus. Siamo Nous sommes exaucés dans le nom de... Gesù. Tu vas répéter encore, tu mets ta main sur ton cœur. Vogliamo ripetere e mettere la mano sul cuore. À partir d'aujourd'hui, Da ora in poi je confesse confesso que Dieu ne me condamne pas. che Dio non mi condanna. Aussi longtemps que je serai dans sa présence, Per quanto sarò nella sua presenza, quel que soit ce que je suis, qualsiasi cosa sono, mon Dieu, il m'aime. il mio Dio mi Il me ama. protège Lui mi protegge et il me guide. e Lui mi guida. Je déclare, Dichiaro, je suis sauvé sono salvato par la grâce. per la grazia. Je suis sauvé Sono salvato par la grâce. per la grazia. Je suis guéri Sono guarito par la per la grâce. grazia. Je suis restauré Sono ristorato par la per la grâce. grazia. Dans le nom de Nel Jésus, nome di Gesù Cristo. reçois cela. Ricevi questo. Je prie All maintenant dans le nom de fear Jésus. is gone. Prego per te, nel nome di Gesù Cristo. Thank you, Jesus. I know. Yes, Père, je I veux bénir ton know. Saint-Nom. Je veux te louer et te remercier pour la vie de tes enfants. Je prie que ta grâce les localise. Amen. Père, que toute forme d'attaque, de Amen. persécution, des esprits des eaux, de la sorcellerie, du maraboutage, de l'illuminati, Yes, des Lord. francs-maçons, contre la vie de tes enfants, Yes, de Lord. tes serviteurs, In the name of soient Jesus. brisés dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Je relâche, Père, une onction particulière Amen. sur la vie de quelqu'un qui Amen. vit, il traverse une Amen. vie difficile, In the name of des Jesus. maladies. Par la Père, mort je prie de que ton onction ressuscite nom cette personne. Amen. Guérisse cette personne. Amen. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Réveille, Seigneur Père. Amen. Quelqu'un qui est endormi, Amen. qui est dans la mort spirituelle. Que Dieu réveille cette personne. Amen. Qu'elle soit une personne de Per prière. tutte le persone de che sono combat morte spirituel. spiritualmente, che Et Dio li qu'elle se risvegli, rapproche de Dieu. che si Dans cette avvicinano nouvelle a alliance de Dio. la grâce. Au nom de Jésus, nom j'ai de ainsi Jésus. prié. Amen. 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 Que Dieu vous Amen. bénisse. Amen. Stretch forth your hand towards Reverend. Want to pray that the Lord will give him more anointing. And the way God has blessed us, may he bless him same and more. E che della stessa maniera che Dio ci ha benedetto tramite Lui, che Dio li benedica ancora di più. Li rialza ancora di più. Hallelujah. Amen. Lift up your hand. I want you to, Alziamo la mano I verso want il to hear you reverendo. pray and bless E his vogliamo life. pregare che il In Signore the name of li benedica. Jesus. Our Padre, King and ti our siamo Father, grati, Signore, will per lift il tuo up your servo, servant Padre. before your presence. Signore, Lord gratificalo ancora, God, Signore. you who bless him L'unzione to bless divina, us, Signore, may you visitalo ogni re-bless giorno. him and bless him Benedicilo, again, Padre. and cause him, Grazie, God, Padre. to flow over Ungilo, and Signore. let people benefit Ungilo, more. Signore. In Jesus' Nel nome name, di Gesù Cristo. Amen. Amen. Somebody give a clap Vogliamo offering to dare the un Lord. applauso al Signore. Glory be to God. Gloria a Dio.